Tugereranije muri rusangi, uno munsi mpuzamakungu wahariwe agateka k'abakenyezi usanze abakenyezi baharanira agateka kazina muntu batamerewe neza. Igituma batamerewe neza no kubera tufise ivyerekana cane ko abakenyezi baharanira agateka kazina muntu mu gihe bari mu gihe co kwerekana ibitagenza mu gateka kazina muntu, mu gihe baba bariko baratabara, mu gihe baba bariko barakorwa ibikorwa bategerezwa gukorera abanyagihugu babibatumye, usanga kenshi babura aho bavugira, ntibaronka aho bavugira, ntibafise uburenganzira bwo kuvuga ico biyumvira. Hama bagize baranegura ibitagenda neza mu vyerekeye kubahiriza agateka kazina muntu, usanga baca bahotorwa, uca usanga baheza bagahagarikwa, bagafungwa, maze bakanabubahuka bakabakorera ibikorwa bibi cane. Rero mu gihe bamaze gutotezwa, uca usanga abakenyezi baharanira agateka kazina muntu batinya kugira ico bavuze mu gihe babonye abantu bariko barahohoterwa, abigeme, abakenyezi hirya no hino. Hanyuma wumva baca bari bimwe bavuga bati yafunze umunwa, urumva nawe abahejeje kwihakana igikorwa ciwe. Muri ivyo rero twarasohejeje mu runani rw'abaharanira agateka kazina muntu CBDDH, turasohora itangazo turerekana iyo myitwarariko dufise ukuntu abaharanira agateka kazina muntu bariko barakora, amabi bariko barakorerwa. Abakenyezi baharanira agateka kazina muntu, uretse ko ari abakenyezi baharanira agateka kazina muntu, n'abavyeyi, n'abavukanyi, hama rero bakorera vyinshi igihugu, bashaka ni nabo benshi mu gihugu bategerezwa kubahwa, bategerezwa kubahirizwa, kuko aho hantu abakenyezi baharanira agateka kazina muntu batazoba baronse ijambo, bazoba babujijwe kuvuga, aho naho uzosanga agateka kazina muntu gahungabanywa, ntihagire igitabara, banumye, ndetse ko nabo baca babigwamwo, igihugu cose kiraheza kikagwa mu mporero. Turaheza rero muri iryo tangazo twaravuze neza yuko hariho abantu nshatse kuvugira uno munsi n'abakenyezi baharanira agateka kazina muntu bafunzwe, hamwe n'abafunzwe bagafungurwa mugabo bakaguma batotezwa, bakaguma bakurikiranwa. Abo bafunzwe ni umumenyeshamakuru Floriane Irangabiye yaciwe imyaka 10 y'agasho kubera yavuze ico yumvira ku vyerekeye iringanizwa ry'intwaro, iringanizwa ry'ubutunzi mu gihugu, hama cane cane ko yahaye imigo abamenyeshamakuru hamwe n'abandi baharanira agateka kazina muntu leta itemera. Uwo rero umumenyeshamakuru amaze gucirwa urwo rubanza rwo gufungwa n'aho aburana, urabona yuko atariko araburanywa nk'uko ubutungane bwategerezwa gukora, ko butegerezwa gukingira amategeko, bukongera bugakingira ababuranywa. Ica kabiri, uwundi afunzwe uno mwaka ni umukenyezi umusendikaliste yaharanira agateka k'abigisha yitwa Sibomana Emilienne, afungiwe i Gitega, yaciwe imyaka 5 y'agasho kubera yuko yatabaje umushikiranganji n'abandi bashikiranganji bariho, araheza aravugira hejuru, aratakamba ati nimutabare abigeme bariko barashurashuzwa n'umuyobozi kuri lycée Christ yo ku Mushasha. Hama rero uwo mukenyezi atabarije abo bigeme, yabona ingene biriko biragenda, aho uko bagenda ngo bakurikirane nyene gukora ayo mabi, baca baramufata baramufunga ngo yambitse ibara umuntu kandi badatohoje. Yaciriwe urubanza ataburanye, bamwankiye gutohoza, ataburanye n'uwo yagirije. Hama rero abo ni icerekana yuko agateka k'abaharanira agateka kazina muntu b'abakenyezi kabangamiwe, kuko nabo imyifato yabo mu ngo, imyifato yabo mu miryango no mu kazi bategerezwa gukingwa cane kuko babona vyinshi. Turaheza tukavuga rero n'abakenyezi batatu, babiri bo mu ishirahamwe ry'abakenyezi bize amategeko, hamwe n'uwundi wo mu ishirahamwe ryo guteza imbere buhoro n'agateka kazina muntu, bafunzwe umwaka uheze barafungurwa, urubanza bari bambitswe izera, mugabo tuza twumva ngo uwuserukira leta ngo yunguruje, bakaguma n'ayo makete yo kunguruza batanayabonye, baguma batotezwa, urumva baguma baturatura, ni nk'uko bafunzwe nabo nyene, kuko iyo ataba bariko baraturatura bikinga ibisaka, nabo nyene kumbure baba bamaze gufatwa. Rero tugasaba yuko abo nabo urubanza rwari rwaciwe, ko bari rwaciwe, nibaruce neza, babambike izera, babarekure, babareke bidegemvye. Nabo bakenyezi babiri bariko barakurikiranirwa ubusa, babareke bidegemvye, kuko abo bose bazize bamwe ko bariko bakorana n'ishirahamwe riharanira agateka kazina muntu ridakorera mu gihugu, abandi nabo bazira yuko bavuze bashikiriza ico biyumvira, kandi ico biyumvira gishobora gufasha igihugu. Turaheza rero Ndatakambira abategetsi ko hari abakenyezi hirya no hino mu Burundi usanga barakubiswe, usanga barahohotewe kubera bagize ico bavuze, ico biyumvira ku bitariko biragenda neza mu rugo, mu gihugu, bakorewe amabi adashoboka kubera tabaye abantu bariko barahohoterwa. Abo bose, abo bakenyezi bategerezwa gukora igikorwa cabo co guharanira agateka kazina muntu, basanga barabujijwe amahoro, baratotejwe, hari abafungwa, hari abakubitwa, hariho n'abicwa. Tugasaba rero yuko leta yubahiriza. Turemeza ko leta yagerageje kwemeza ko agateka kazina muntu ari nyamukuru mu gihugu, ko abakenyezi kandi bafise uburenganzira kandi bakagerageza bakabivuga. Turasaba rero leta ko yokubahiriza ivyo yiyemeje mu mategeko y'igihugu, yuko itegerezwa gukingira agateka kazina muntu, itegerezwa kugateza imbere, kandi ko itegerezwa kumenya yuko udashobora kwemera guteza imbere agateka kazina muntu mu gihe abaharanira agateka kazina muntu, cane cane abakenyezi, badakingiwe. Rero dusaba leta yuko yokingira abo bakenyezi baharanira agateka kazina muntu. Nibo bari mu bice binini vy'igihugu, nibo babona ibigenda nabi n'ibigenda neza, nibo bashobora gutabariza abantu kenshi kuko babona vyinshi. Ari naco gituma bari bakwiye kugira guhabwa ikibanza gikwiye, bakaronka umwidegemvyo ukwiye, bagakingirwa mu gihe bariko bakora ico gikorwa co guharanira agateka kazina muntu, kugira ngo bashobore kwerekana ibitagenda neza, baheze berekane n'ivyoheza biza kuba kugira bakosore. Turasaba rero leta yuko yorekura n'abo bakenyezi, barekure bidegemvye. Turasaba kandi yuko yomenyera ko abaharanira agateka kazina muntu bokwama bakingirwa aho bari hose. Turahamagara rero n'abafasha Uburundi, abagenzi b'Uburundi, yuko boheza mu bikorwa bakorana na leta, ibikorwa vy'iterambere, ibikorwa vyo gutanga uburyo, boheza bagashira imbere kubahiriza agateka k'abakenyezi baharanira agateka kazina muntu, kugira ngo nk'umugwi w'abanyagihugu mwinshi uboneka henshi, ukora vyinshi, bakingirwe kugira bashobore kugira uruhara mu iterambere ry'igihugu, bongere bagire uruhara mu guharanira agateka kazina muntu. Tukabasaba kandi yuko mu bihe bariko barasohora uburyo bw'iterambere, bogerageza bakarungika cane uburyo mu guteza imbere abakenyezi, mu kubaha ubushobozi, kugira ngo umukenyezi mu gihe afise ubushobozi cane cane vyo kwiyungunganya, vyo kwiteza imbere, ashobore kuronka inguvu zikwiye zo kugira uruhara mu biraba igihugu.